Kadto man ni kuya. Maupay na udto, guys. Nadi kami ni tatay, nagkukuan kami, lulupak. Nagkukuan kami it kurot, nagpaparot ako, tapos tatay nagtitiros-tiros hin gudti. An ini mga kare, diri talaga madali-dali la ini kay ini hiya, tikang pa ini mga ninuno nira tatay, han kan tatay, tatay, basta napasa kan tatay, ngan ha ira magburugto, hiya la an maaram magkurot. Kay nag-try daw kuno an iya magurang, an usa niya namanghod, tapos nagkauhong hira. Ibig sabihin, poisonous pa ito, tay, ano? Oo. Upay kay ito, poisonous pa ito. Kay di la madali. Itambal ini hatok, hatok. Asa ito iya, may hatok talaga ito iya ngan asin para mamatay an kuan, an poison. Ngan kahuman hito, kukupogon, ngan ipe-ferment ka kada balde overnight. Ngan kahuman pag overnight, susulod sako papaturoon. Ngan kapaturo, igkukuan, igpapahurom ha salog. 3 days la. Pag daw la, buligan. Ngan kahuman hito mga karay, bubularon liwat mga 2 days to 3 days. Hasta magkuan hiya, mahingkal. Ani ini talaga iya mga karay, tatay maaram. Nga gusto ko talaga mabaro. Kay siring pa, gusto ko ako mapasahan ini paghimo. Kay siya ko natatagan tak magurang, tapos tak mga manghod. Kay kun diri la maamo, magkakapoison. Poison tanan nira. Ngan, amo ini mga karay, maaram na gad man ak magparot. At least nabaro ako. Ang gusto ko la mabaro pagtiros hiya. Ngan pagkupog, amo gusto ko makuanan hiya. Basta maaram ak han process. Ngan paparot ako. Ngan it pagparot ini mga karay, lahap. Diri ni ka kuan kay nanganganugon ka. Ayaw panganugon kay delikado la ini kun diri matanggal it iya mata. Ngan kun masanlan hin panit. Kay diri matatanggalan poison. Eh, sige. Kay iba talaga hiya, kay kita daw. O, bagay napapanit la hit iya. Asa kailangan maaram ka magkita. Iya, Kim, ano na, ulan na. Ngada ha mga probinsya, mga karay, guti na la talaga it mag-aram magkuan ini, maghimo hin, magkurot. O, kay kamamatay naman an mga iba nga mag-aram. An mag-aram na, waray na. Mga ninuno la ito mag-aram, nga bihira na la yana maaram ito. Kay diri na gud ini. Hi mother, kumbaga maaram na ni mother. Oo, maaram. Nakuan ini namon. Tradisyon na kasi namon kada kuan, nagkukuha kami kada March. Ako nga, maupay adto, te, kay may-ada napalit ngani. May tag 50 napalit, an uga na. Marasa kaya ito kun kuan na. Lahing na na. Lahing na tas luluto gid daw. Marasa ni mga karay. It pagluto la ini, kukuan niya, ya pa dida tagliligid. Kukuanan hatok, sabaw. Tapos, padisan hin bulad or budo. Karasa. Bisan an tinuon la hito, an waray hatok, marasa man gihapon, padisan hin bulad, budo. Karasa ini talaga, mga karay. An pwede niya pan-stock, bisan pira ka tuig, basta maupay la an susudlan. Diri naruruba. Waray sinising expiration date ini. Waray. Basta maupay la it ka, kuan ka proseso. Anay, advertise anay, maagi it model. Anay, anay. Anay, ha? It model na agi, advertise. Amo na ito. Kailangan kitaon naton. Baga la it potato. Baga la talaga yan kuan. In patatas. Patatas, pero makahihilo. Nga na di man, an katatay ginkuan man. Ano? Diin kamo nagpinanguha ito kadamo man? Grabe ka kuan. Katapang talaga. An iyo tay gintanggalan hiton tay, iyo gintanom la liwat. Oh, gintanom ko. An akon ginbukaran, gintanom ko la liwat. Okay na kuan liwat ito hira na unod. Tayo kaya daw, tayo lang. Kaya. Kaya. Iya, di ako makatol. Makatol talaga ito, iya nga na dito, te, sige, tiros. Amo la ito, mga karay, nga abangan niyo, mga karay, an sumpay ta aton video, mga pira ka adlaw la kita mag-update tayo kay igpe-ferment pa kasi ni hiya. Kukupogon ton asin, may-ada kami didi asin. Amo la ito, mga kare, damo nga salamat. Please follow and share hit aton video kon umagi man ni iyo. Thank you and God bless. Bye. Diri na niyo asinan.